6 rumah warga rusak akibat tertimpa pohon yang ditumbangkan oleh angin kencang yang melanda sebagian wilayah Sleman pada Selasa sore kemarin. Rumah-rumah yang rusak tersebut tersebar di 4 kecamatan, yakni Kecamatan Minggir, Kecamatan Sayegan, Kecamatan Sleman, dan Kecamatan Tempel. Selain menumbangkan pohon dan merusak rumah, angin kencang juga memutuskan kabel listrik dan merobohkan baliho APK. Bahkan di saat yang bersamaan, di wilayah Desa Margoagung Kecamatan Sayegan dan Desa Sumbera di Kecamatan Melati, sempat terjadi hujan es dengan butiran sebesar butiran jagung. Setelah angin mereda, warga sekitar dibantu para petugas BPBD Kabupaten Sleman dan relawan langsung membersihkan pepohonan yang tumbang serta membetulkan bangunan rumah yang rusak. Tidak ada korban jiwa dalam bencana alam tersebut, sedangkan kerugian material masih dalam pendataan. Kemarin ada 6 rumah yang tertimpa pohon, kemudian juga pohon-pohon banyak yang tumbang yang menutupi akses jalan, kemudian juga ada kabel listrik yang kena pohon, dan juga kemarin memang ada hujan es di daerah Sayegan. Itu karena efek dari mungkin angin yang naik sehingga ada hujan es. Pohon-pohon tumbang kemudian yang menimpa rumah kita lakukan dalam waktu sampai sore sudah selesai. Kemudian kita juga memberikan bantuan bagi rumah yang gendengnya. Menurut Joko Supriyanto, bulan Januari dan Februari merupakan puncak musim penghujan dan rawan terjadi hujan deras disertai angin kencang. Oleh karena itu, Joko mengingatkan semua pihak untuk meningkatkan kewaspadaannya. Khusus untuk mengantisipasi angin kencang, BPBD menghimbau agar pohon perindang di dekat rumah untuk segera dipangkas dahannya. Sementara pohon yang sudah lapuk berusia tua sebaiknya ditebang guna mengurangi resiko roboh saat diterpa angin kencang. Subardi, Jogja TV.